Haji saha, dina n-nyɛ chimsi goli daba anii dali, ka i yiɣisi waato Maka n-chaŋ Mina. Yi yi chaŋ Mina n-chaŋ ti doli nimaani n-neei biɛɣu daba awɔi ka yi chaŋ ti zani Arafa. Yi yi chaŋ ti zani Arafa ka zaŋ chaŋ wuntaŋ lubu saha ka yi naan kahi kuli Muzdalifa n-ti pihi kuɣa n-neei biɛɣu n-chaŋ Jamarat n-ti labi Sheetaani kuɣa ka kana Maka n-ti niŋ Tawaful Ifada. Yi niŋ Tawaful Ifada maa a bi yɛn labi Maka a yiŋ Maka a yɛn chaŋla Mina, dama a ni pili sheetaani kuɣa labbu maa, a na bi naai di guugi waato m-pihinahi ni ayi. Di saha maa ka a kana ti n-gbe Mina, ka yeegi a ihraami, a ni yɛn pinimi ka a pini. Tɔ di saha a ni yeegi a ihraami maa n-neei biɛɣu biɛɣu pini yini maa, di saha ka a gahim kuɣa pishi ni yini n-zaŋ chaŋ waato Jamarat, a ni sa labi sheetaan n-chaŋ ti lab o bia la dibaayopɔin, n-lab o paɣa la ŋun be sunsuuni maa dibaala dibaayopɔin, ka naan chaŋ ti lab a ni sa lab shɛli la n-chaŋ ti lab li.